Sibhlungu isimo esivelele lo wesifazana umbona lapha esithomeni sakho ovelelwe isimo esibhlungu ngendlela eyisimanga kudlula izingane ezintathu eziphe nje iphalishi elibizwa ke ngokuthi i-instant porridge kodwa ke ngaphandle ukuthi ngenzelele angikuyekele uyibonele wena bese ungenzela isiqiniseko ukuthi uyasubscribe uyalike futhi uyakhomenta lolu daba lwanamhlanje. Ngicela ipapa ndizawutyisa umntanami kuzaza yezi ipapa nabantwana ifakwe ibags which means biqhaqhiwe. Ndiyacela umntakase unathi ba olo cela wenze le papa man utyisa ulive wamtyisa olo kokuqala walala umntana wavuka wadlala qa efeketha ulihla mbeleke athi usisilumkayi man utheni lo mntana akonelanga bubuthongo noba athi makawula hama utyaqeli lo mntana kunoba kahluthanga ndingene ngaphakathi ndenze ipapa yenziwa ndim ke ngoku ipapa beka umntanami phezu kwam ndimtyisa athi makawula hayi man nandiqinile le papa xa ndithi mna hayi ngoku uza abantwana so akatyi gqithi ndifuna nalo macephe emabini ahlala eswini yiyo le nto ndiyenze yaqela ne aphume makawula ngandihoyi zaza kuthi andimatyisa umntana athi hayi ndizawulinda le yakho because ulive akazoyigqiba agalela amanzi uzaza epapeni after ndigqibotyisa ulive ambeleke ulihle after ndigqibotyisa ulive agalela amanzi uzaza usisilumka icuphe tyisa uzaza umntanakhe naye lo wam athi ufuna ipapa xa buvinjiwe ke nguzaza ulihle amphathele inucleus lo wakhe umdala amnike la papa yogqibela ayenzelwe xa buye wayenzelwa lo wam ipapa wathi icebele i-1 xa ezawutyela esibini wathi ndifuni mani le papa lo kazaza umdala athi sapa nditye ayitye stini sisuke phandle lo kazaza umncinci andiyani noba kwenzeke ntoni ke phandle beningekho noba benisethoyilethi akekho right afunqulwe ngulihle athi usisi unathi balekisa lihle nantsi imoto yam pinithi start imoto hamba nalo mntana lihle ungahlali naye apha nje because umama ke uyabo siyasela mos ahamba umntana xa singena ngaphakathi ndithi sisi unathi nangulive mani ukhupha ugwebu ngomlomo lo wam ke ngokulive ungene lo wakhe umdala athi makaolo ayowuwa kumakaolo makaolo mntanam utheni kubhlungu esiswini makaolo nande anzobe ngixoxa masihambisa abantwana afone pinitse ufuna imoto pinitse akafumaneki sinyuke athi masambe sayifumana imoto endleleni sayibhatala masambisa abantwana xa nyuka nomntana inoba pha umgama usuka kasisi unathi sephuma ugwebuna ngempumulo ke ngoku yini nisampethe lo mntana gqa utata kamxuthi miso omnye ubhuti wapha Taribo ngicela ustart imoto ndacela bra ndiza kubhatala ngicela bakhole emotweni xa begqiba khole emotweni noma kaolo khwela nalo waba umdala ndithi ngicela ninganishiyi imise nyani imoto ndikhwele xa sifika noNtyatyambo sixelela into bana lo wakhe alunganga asiyazi futhi ba inoba ilento bayityileyo abantwana still ngela xesha bathathu naba bethu bayofakwa pha kuthiwe kulindwe i-ambulance kube kubuzwa ngehlobo nani nenibuza ngalo into abana kwenze ndibe ndicacisa kuthiwe mayize le papa aniyifotanga iboniswe ipicture kuthiwe ayikho enye indlela into abana le papa ingeza kuthiwe amapolisa makaolo athi pinitsi kubaleka bothatha le papa so isakrotywa le papa into abana avela iqaqo makaolo uba mani masikuvuleni because kaloku koko krotho xa yayikho uba izoyinukisa makaolo uvele lo plastic yinto engathi yabana ezi paper bag ze-drugs yinto epha seyafini bukota yinto epha yaba kanti abantwana bethu abekho ke ngoku asinabantwana nalo wam ngepha xa yena uvinjiwe nguye yabe kanti uyasinda ngelo hlobo
So sisi bangaphi abantwana bakho bebonke? ngabo abaya bayi-2 bamkileyo, ngabo abaya. Omdala uneminyaka emingaphi? Omncinci? Owakho sesinangaphi? Unonyaka one month.